Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү биэриибит көрөөччүлэрэ, дьэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр, дьиҥ-чахчы культура бэриниилээх үлэһитэ, аата-суола республикаҕа киэҥник биллэр, Чурапчы культурата имя культуры диэтэххэ Иван Бушков уонна режиссер диэн ассоциацияланар, улуустааҕы Айылгы норуот айымньытын дьиэтин уус-уран салайааччыта, айылҕаттан бэриллибит талааннаах солбуллубат режиссер, билиҥҥи кэмҥэ блогер, ыал тапталлаах аҕа баһылыга, аҕата, икки уол оҕо эһээтэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Иван Иванович Бушков. Дьэ, кэпсэтиибитигэр киириэххэ, Иван. Уйбаан, ханнык баҕарар кэм ситуацияҕа уопсайынан кэпсэтээри олорон иһин биир дьоҥҥо билсиһиннэриэхтээхпит. Төһө да биллиннэр, ол гынан баран эн хантан хааннааххын, кимтэн кииннээххин, ийэн, аҕан, төрдүн ууһун туохха сытарый, хантан силистэнэн мутуктанан таххыбыккыный диэн боппуруоһу ыйытабын уонна мин билэрбинэн эн Сылантан төрүттээххин, мин бэйэм Сылан да буоларым быһыытынан эн ааккын оҕо эрдэхпиттэн истэн улааппытым. Этэллэр этэ талааннаах уол Уйбаан Бушков диэн биллэр этэ. Ту мин ийэм Монастырева Анна Ивановна диэн. Кини улаана 1930 сыллаах төрүөх. Хоту көһөрүлү кыттыылааҕа. Это ровно төрдүн икки сыллаахха кини 12 сааһыгар хоту көһөрүүгэ бардаҕа дии. Кини бэйэтэ болон төттүөйүттэн төрүттээх. Ото сылан эти эҥэр боллаҕа дии батта. Аҕам боллаҕына Бушков Уйбан Уйбанович диэн сааһын үйэтин тухары МТС тэрилтэтигэр үлэлээбит оҕонньор диэххэ боллаҕа дии. Мин аҕабын билбэппин. Холобура мин аҕам төрөөбүтүм кэннэ сэттэйдаахпар бу күн сириттэн барар ыалдьан. Бэйэтэ буоллаҕына тон партийнай игин тон усе партиялаах игин туох биллэр көстөр үлэһит эмиэ туохха сылаҥҥа МТС-ка били уот биэрээччи индиэби курдук үлэлээбит. Вот онтон бэйэм 1970 сыллаахха от ыйыгар төрөөн бараммын туохха сылаҥҥа тиийэммит олорбуппут. Онно мин билигин өйдүүрбүнэн холобура маннык өйдөөн хаалбыппынан ийэм балыһаҕа үлэлиир этэ, ону балыһаҕа аха лэппээскитин оҥоро турарын өйдүүбүн, онно мин маннык тугунан бииккэнэн били маннык хайаҕастар оҥорорум бу билиҥҥээҥи дылы баар төбөбөр. Уонна утуйаары били сытаммын харахпын арыйабын, ол арыйарбар буланы ийэм били ыарыһахта хоонньулуругар диэби курдук били утутаары. Инньэ гынан булаттан кини балыыһаҕа поварынан үлэлиир үлэлээбитэ өр сылларга. Уонна мин где-то ити түттээхпэр, үстээхпэр манна Чурапчы көһөн кэлэбит аҕам өлбүтүн кэннэ. Кырата холору түһэн бараммыт уонна бу манна кэлэммит таайбытыгар Монастырев Савва Ивановичка аҕыйах кэмҥэ дьиэлэнэн олорон ийэм дорожнайга үлэ кэпсэтэн онно дьиэ биэрэннэр онно көспүппүт. Инньэ онто бэйэбин Сылантан төрүттээхпин, ол гынан олох Чурапчыбын диэнэбин диэххэ да. Сылаҥҥаттан били оҕо эрдэхпиттэн туохтук олорботох, уһуннук олорботох буоламмын. Бэйэм буоллаҕына оттон ийэбэр соҕотох уолбун, төрөппүт оҕото оҕотохпун ити хубайдаах этим. Прокопий Иванович эмиэ оттон сааһын тухары тутууга үлэлээбит убайдаах этим, тохоҥойох иһин орто дойдуга суох диэххэ. Уонна аҕам буоллаҕына бастакы кэргэниттэн икки кыыһа бааллар билигин. Холобура Сылаҥҥа Елена Ивановна, уонна манна Чурапчыга Людмила Ивановна диэн. Онон буолан оттон курдук. Бу биһиги фамилиябыт тутун күүскэ тархамматах фамилия буолла дии бу Чурапчы улууһугар Бушков диэн да ньуччалыттан хайаатахха Бушков дииллэр биһиги холобура. Онуттан бу фамилияны буоллаҕына хаһан эрэ мин эмиэ сэҥээрэммин оттон тохтуу токуйдуур этим бу хантан кэлбит фамилияны инньэ Амма улууһуттан хаһыы тыыппыттара. Бушковтар бу туохха илиниҥэр хантан кэлбиттэрэй диэн. Онно буоллаҕына, оказывается, бурдук олордо кэлбит казактар диэбит кадыбри кэлбиттэр эбит сеп. Ол онтон булан биир отщепенец бу манна кэлэн Чурапчыга кэлбит бирисипиэтинэн уонна жаамсык буолбут. Бу туохха жаамҥа сылдьыбыт бу Халыма трассатынан диэбит курдук. Иннигэн онтон манна кэлэн олохсуйан, оҕолонон, урууланан те бу ол Бушков диэн фамилия манна хаалбыт диэн ити туохтуулар этэллэр. Онтон аҕам өттүнэн буоллаҕына, тон улаханнык оҕо дэхпиттэн тон ийэм туох эбитэ дуу или бэйэ тон ийэм киэнэ болар буллаа дьэптим кыра сылдьан билбэт буллаҕым дии. Ийэм э аҕам бииргэ төрөөбүт балтыта Варвара Ивановна диэн чөөчө буллаҕа диэбит да кини буллаҕына биһиги народный суруйааччыбыт Далан ийэтэ. Эп боллаҕына оттон двоюродный куду буолан тахсабыт боллаҕа дии. Ону мин олох кэнники билбитим. Ийэм боллаҕына кэпсээбитэ, аҕам өлбүтүн кэннэ Далан кэлэ сылдьыбыт эбит. Это билсээри, көсөөрү, били туон диэхэ ийэтин убайын оҕотун кытта көрсөөрү диэбит курдук. Ону чэ тоҕо эрэ чугаһаппатах. Ол оннук туохтаан хаалбыппыт. Ону тобу кэники туохтааммын улаатан сааһырын истэм аайыттан Яковлевтары, холобур эти Арыылаах эҥэригин, Барашковтары эҥин тоһин билеттиибин. Бу мин аймахтарым быһыдьаллар диэммин. Иннинэн булан тун дээх интириэһинэй туохтаахпын. Ийэм боллаҕыттан төйөттөн төрүттээҕин быһыытынан наар этэллэр этэ бу кудаҥса сыдьааннара диэн манастыыраптара. Манастыырапта дьигинэ элбэхтэр буллаачы. Төйө эҥэр туох онно бу Чурапчы эҥэр тэниэн аҕай олороллор буллаачы билигин сыдьааннара. Ону атаак буолана кырдьык арай туохтаах токуйдаатахха наһаа маннык киһиэхэ күүскэ аһаҕас буолбатахтар холобура да туох туруу олох үлэһит дьоннор буоллаҕа дии. Ийэм эмиэ оннук курдук этэ. Сааһын үйэтин тухарынаар хара үлэҕэ сылдьыбыт киһи бу соҕотох ийэ икки уолуттан атаа турардаҕа дии үөрэхтэтэн туохтаан диэбит курдук. Инньэ гынан буоллаҕына ийэбин үрдээн дьону бастыыбын, үрдээн таптыыбын уонна ахтабын диэххэ. Оччоҕуна эн бу Чурапчыга ото Чурапчы олохтооҕо буолла кии барыта билэр Чурапчыгын буолла дии. Ол сылдьаҥын буолланыттан өйдүүрбүтүнэн эн айар талаанын бэйэн төрүттэргиттэн бэриллэн айар дьоҕур иһин биир бэрилиннэ ати кэпсээн ааардан дии уонна Дьиэрэҥкэйгэ сырыттаҕын диэн Отта. Ол Дьиэрэҥкэ республикаҕа биллибит бэйэтин кэмигэр аата-суола үрдээн сураҕырбыт биир улахан бөдөҥ коллектив буолла. Ол туһунан кэпсии түһүөххэ. Аха. Оттон урукку Хэбиэскэй хойус хаҕана оҕолор Оттон билетэргэ дылы иһин биир бэйэбитин көддьөнөн ханна эрэ куруһуоктарга сылдьар этибит, туохтуур этибит да. Ону буоллаҕына мин бастаан музыкальнай школаҕа киирбитим. Худуоһунньук кылааһыгар киирбитим. Онуттан Баһылай Николаевич Дьосковскай ийэбэр маны хорук ыыппыта. Справка диэн буол хорук диэн болор дону. Дьэ бу уолун маннык талааннаах эбит, туохтаах эбит диэн инньэ гынан короче худуоһунньук кылааһыгар киирдим. Уну киирэн бараммын хите үөрэммэтим. Мин били оҕо дэхпитин биир сиргэ хатаан олорбоппун уһуннук. Наар били кэрэ бара сүүрэ көтө сылдьыахпын баҕарар киһи. Онтон буоллаҕына худуоһунньук кылааһыттан тохтоон бараммын ырыаҕа бардым. Матрена Егоровна Васильева оччолорго дьэ ол били аатыра дьиэрэҥкэй коллектив оччолорго народный буола илик коллективка онно буоллаҕына одноклассниктарым Андрей Адамов, Ваня Монастырев солистар оччолорго. Мин олох просто тым сырыр этим, ыллыахпын наһаа баҕарар этим эпте. Ону тиийэммин булаары били ханаабар солист им буолуом дии санаатым быһылаах. Аны Матрена Егоровнаттан кыратык тохтаата уонна хорга турарда манныгы эрээккэ. Онтон сотору соҕус иккис эрээккэ таҕыстым. Онтон үһүскэ таҕыстым, онтон осенен Баанньайан тохтоо ыллаама диэт. Инньэ гына хайдах гына үҥкүүгэ бардым диэххэ да хореографияҕа. Оччолорго булланы Дьиэрэҥкэй ото бу Чурапчы улууһугар соҕотох үҥкүү нэһилиэгэр соҕотох үҥкүү ансаамбыла буоллаҕа дибит да. Инньэ гынан буланы уолаттар да кыргыттар даҕаны биһиги сүрдээҕин дьэ маны баҕаран туран дьиэрэтибит. Гастрол бөҕөтө, консерв бөҕөтө, хас консерв аайы Дьиэрэҥкэй суох табыллыбат. Аны онно тиийэмин солистыыбын диэххэ. Ол сылдьаммын дьэти туохтаан эттэхпинэ 84 сыллаахха арай учууталым Зинаида Николаевна Кладкина усын математика учуутала этэ буоллаҕа дии. Аны мен математиканы усын оскуола дьама олох саха оһуорун курдук көрөр этим. Олох өйдөөбөт этим. Короче, хадаачалары оннук маннык туохтарын аны бу талааннаах оҕо сылдьар диэн туохтан бэлиэтии көрөн народнай театрга туох буолар диэтилэр. Речь аныгылы эттэххэ туох проба буолар диэтилэр. Оны чэ онно барангын туохта барангын холонон көр диэтилэр. Онуттан мин хайда эрэ тохтаатым улахан токуйду барбатым театрга кэллим. Иккис этээскэ таххыбытым Надежда Михайловна Заболоцкая олорор этэ. Онно киирдим. Онно бу миигин учуталым ыытта, дьэ проба кэлдим диэммин. Ону то хоһоон аахтардылар. То хоһоону баҕас олох үчүгэйдик ааҕар этим. Онно дьэ туохтаан бараннар бастакы оруолбун онно биэрбиттэрэ. Инньэ гынан буоллаҕына ити Дьиэрэҥкэйгэ үҥкүүгэ сылдьан бараммын хайдах эрэ били төрдүс класстан аны параллельный театрга били маннык туохтаан киирэн хаалбытым. Ол иһин ол иһин да буолуо оҕо сылдьаммын улаханнык холобура мэниктиир туора буруйу оҥорор дуу хайыыр дуу бириэмэ суох курдук этэ. Тоҕо киэһэ репетиция били күнүһүн дьиэрэҥкэйгэ сылдьаҕын, онтон киэһэ дьэ театр репетицията хааланар. Ону булан урукку репетициялар бу билиҥҥи курдук холобура эн киһи бириэмэтин учуоттуур иһин диэн оттон улахан суох. Түүн бииргэ дылы буолар этэ. Олох аны мин булана туохха олоробун, аэропорт территориятыгар олоробун. Аны ийэм барахсан кэлэн хайы үлэтин кэнниттэн бири кэлэн аны кэтэһэн олорор этэ ол репетиция хаһан буоларын. Ол мин хаһан онно өлөн ду хайаан ду бүтүөхпэр дылы диэбит курдук се. Онтон ардыгар хатаан кыаллыбат буоллаҕына манна дьэ убайдарбар, эдьиийдэрбэр. Отон в основном нар убайбар куһун бааска хонор этим. Баһла баҕас куһумуннаахха. Инньэ гынан буоллаҕына бастакы оруолум Семен Семен Тумат икки чуумпу диэн маннык спектакльгар буолбута. Освенцимга туохтаан умайан өлбүт оҕо туга оруула диэбит курдук сөп. Ол иһин буоллаҕына ол онтон сылтаан туохтаабытым. Онтон сылтаан дьэ театрга хабыллан салхыы оруол бөҕөтүн дьэ маннык биэрэн саҕалаабыттара. Саамай биир улахан тон бастакы оруолум Сайсары спектакльга мүлдьү. Дьэ, оруобуна ол ону ыйытаараларбыты. Мүлдьүгэ да визитнай карточкам буолбут дии. Хаамай бастакы улахан оруолун диэн буолар. Ол онон билиннэҕин дии, мүлдьүнэн. Дьэ, ону кырдьык кэпсэтиэххэ. Оттон, конечно, визитная карточка. Бушкап Ваня бэһис класс үөрэнээччитэ Чурапчытааҕы народный театр артыыһа диэн ааты ылара ол дьэ сайсары мүлдьүтэ этэ буоллаҕа дебит да. Ону булаана манна оонньообуппут, онтон Дьокуускай куоракка киирэммит нуучча театрыгар оонньоон турардаахпыт, туох да долгуйуу бөҕөтө. Уонна туохха киирэн Майаҕа бараммыт фестивальга кыттыбыппыт. Онно бастакы бириспин ылбытым. Лучший дебют года диэни. Ол иһин буолан хайда эрэ наһаа сөбүлүүбүн ити оруолу. Уонна ити спектакль буоллаҕына ити Надежда Михайловна турардаҕа дии. Олох билетэргэ дылы Надежда Михайловна онно сайсар оруолун олох наһаа күүскэ наһаа хайда эрэ ылыннарыылаахтык туохтаабыта. Билетэргэ дылы даже биһи бу артыыстар мин кыракый оҕо бу сыана кэтэҕэр тураммын били сайсар монологар диэн бу ытыыр иин этибитэ. Онтон буоллаана бэйэм режиссер буолан бараммын эмиэ ол спектакли иккистээн туруорбутум манна бу туохха театрга. Онно буоллаҕына уолум оонньообута. Быйаман. Кини буоллаҕына первый класска үөрэнэ сылдьар этэ. Мүлдьү оруола улахан оруол дигинэн. Даже мин бу бэһис класска үөрэнэ сылдьаммын оонньуурбар хаддар улахан курдук этэ. Оннуттан киһи миин куоһар онто первый класска үөрэнэ сылдьан оонньообута. Хаддар үрдэ үчүгдүк оттон оруолун табан туохтаабыта. Инньэ буоллаҕына оттон сайсарыттан саҕахаламмын дьэ салхыаттан эмиэ оруоллары оонньоон туохтаан 90 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн бараммын Улан Даҕа институт культура барбытым. Эн холобура атын дьоннор идэлэрин туох идэлээх буолабыный диэн токкуйданар көрдүүр эбит буолахтарына эйиэнэ оттон бэйэҕэр буолуохтаан курдук буолааллаа дии. Аха. Онне буоллаҕына оттон Это, конечно, эмиэ толкуйданар этим. Үҥкүү иһин өттүтэ хадар барыахпын баҕарар этим. Онна бу ити 88 сыллаахха, 87 сыллаахха оскуолаҕа преобразование барбыта. Онно булан биһитин ыланна били историческай класс диэн оннук аан бастаан арыллыбытыгар онно киирбиппит. Маргарита Январьевна Алексеева диэн наһаа чөк классруктаах этибит. Иннигинэн историяҕа осана күстээх тик бүтэрбиппит. Тон үксүлэрэ биһи оҕолорбут история олоҕу үчүгдэр этэ, иннигинэн булаттан оскуола кэнниттэн холобура ким милиция буолар да, ким юрист буолар, ким судья буолар диэбит курдук. Мин булан эмиэ тон дьигинэн ханаммытым гынан баран, хайдах эрэ театральнай туохха тон более охтор этим, конечно. Охтор этим, онно улан да тиийэн бараммын олох киһиргээбэккэ эттэххэ, онно хаха группата диэн арыллыбыта. 15 оҕон талыхтаахтар этэ. Онно тиийэн бараммын буоллаҕына, бу 15 оҕоттон икки буоламмыт вступительный экзамеммытын бардым биэскэ туттарбыппыт. Иннинэн буоллаҕына олох туохтаан киирэн хаалбытым. Уонна ким Надежда Михайловнаттан эмиэ улан ден бүтэрдээди. Ол иһин Бурятскай оскуоланы бүтэрэн, биһиэхэ оннук тугу туруоруутугар аха кини биэрдэҕэ дии. Иннигэн булан хаддара били түгэн баайтык чэпчэки баайтык тохтаабытым онно. Киирэн хаалбытым. Тон хомуйуох иһин хидэ бүтэрбэтэҕим. 12 сыллаахха кэтэх топ почти быраҕан кэлбитим диэххэ. Манна булантан ийэм да быырытыйа туохтаан иһин хаддара маннык туох проблемнай оҕус этэ. Иһин 92 сыллаахха төттөрү кэлбитим. Уонна кэлбиппэр буоллаҕына культура колледжыттан эриэн буоллаҕына манна биһиэхэ үөрэххэ киир сразу ылабыт эйигин төрдүс курска диэннэр үһүс бириһи курска ылабыт диэннэр онно восстановисканаммын колледжы бүтэрбитим бастаан диэххэ сөп Ол ата оннук үөрэххин бүтэрэн бараҥҥын 1900 хаамай дьэ эдэр саас үлэҕэ үлэ булунан идэ булунан ылынаҥҥын үлэҕэ киирии хаамай хаамай дьэ күөгэйэр күннэрин анна хаҕаланнахтара дии культураттан айар киһиэхэ ол хаамай туох буоллаа дии хаамай үчүгэй кэмнэрин буолуохтаах дии саныыбын аны хайдах этэй айыллааҥҥа үлэлээһин айыллааҥҥа кэлэн үлэҕэ киирии хаҥа онно кирэҥҥин 93 сыллаахха режиссерунан ананаҕын дии ити кэмнэри саныахха. 92 сыллаахха дьэ Чурапчыга икки чемоданнаах барыта моднай таҥас диэки курдук. Ото чолорго туох ыччат киһи ынырык буолла. Дьэ мин 19-таахпа кэллээм дьэ манна төттөрү олоҕо. Уон хэттебер үөрэххэ киирэн бараммын. Кэлэн бараммын тугунан ылбыттара. Балетмейстер диэн штат бар буллаҕа дии. Дьириҥкэгэ киирэн хаалбытым. Ону буоллаҕына Уйбаан Иванов Скандинскай оччолорго начальник, культура начальнига. Наһаа толлор этим уопсайынан мен. Уйдарбыттан диэхэ. Уйбаан Иванов Скандинскай. Эсэ Кандинскай онно баар Кандинскай баара. Ким Афанасий Алексеевич Сипсеп кинесиэккэ тон оччолорго эмиэ хандар толлор туохтарын буоллаҕа дии. А так буоллаҕына туохха манна бу айыллааҥҥа кэлэрбэр булантан уже билэр дьонум Надежда Михайловна, Валерий Петрович, Мария Андреевна, Эдик Кася Еремеевна, Матрена Горовна, холобура да ити основной били туох костяктары диэбит курдук. Оннуттан айыллааҥҥа үлэлээбит сылларым оттон этэр сааһы кытта Хадыр би алтыһан ааспыт кэмнэрим хүндэ хадыр би би ханын гына шүй. Оччолорготтон туох тоһуох этер абсолютно. Лампанын гуаһана краскалаан диэн, буру тара быһы кэнсиэрдээн диэн, туох Амгалена нуотаралыынаттан аҥардас декорацияларгытын киһи көрө кэлэр этэ дибили. Хаҥа дьылларгыт, хайдах декорацияны оҥороргут, иин диэн. Оннуттан бэйэм бэйэм олохпор холобура золотой состав онно баар этэ. Эти эти же дьэ Амгалена Барашкова, Анастасия Готовцева, Стас Местников, Алексей Местников, Айталина Семернякова, Юрий Толстоухов, Анна Барашкова диэн үлэлии сылдьыбыта туохха дьиэрэҥкэйгэ да, Анита Васильева. Осынан ити состав Михаил Эверстов быт оттон бастакы дьэ аха хэригэр аранжировщик Вальтер быт, Таина быт, холобура да күүскэ үлэлиир этибит. Ону билетергер туох тоһуох абсолютно. Но Москваттан Оччолорго светомузыка хакастааммыт наһаа ыарахан сыанаҕа туох аҕалтарбыппыт, светомузыка аҕалтарбыппыт. Сэ онка бит икки стука баара хуоҕа били маннык эргичиҥниир. Биһи онуоха дылы наар маннык лампаны краскалааһыныттахпыт ти. Уонна Еремеевна маннык уотунан оонньоон. Дьуралай. Уонна тохтоо Москваттан 5 метрэ дьуралай кэлбитэ. Дьэ ол дьуралайы Еремеевна дьэ туох харыстаан аҕай олох сыа-сым курдук тутан хас биирдии мероприятие ханнар иһин биир хайаан эрэ тугунан эрэ иилэр онтукай наһаа сүдү хомуйар диэбит курдук сөп уонна оттон айар тутар этибит саҥа дьыллааҕы холобура аҥардас ити бырааһынньыктарга ити 14 күн устата дьэ була Баарыта бэйэн бэйэҕит оҥорон таһаар. Поле чудес буоллун, туох буоллун, то туох саҥа таххар даҕаны барытын хыанаҕа таһаар аһатыыр этибит. Ити фактор страха да буоллун холобура да. Тон наһаа үчүгэй үлэлээбиппит. Уонна хас биирдии били туохханы Айыллаан дискотеката диэн оттон хаамай туга буоллаҕа баальтарбыт олох аҥардас кэтэһиилээх кэтэһиилээх наһаа элбэх киһи хаҥа дьылга олохлык курдук киһи буолар этэ. Бобиннай магнитофонтан саҕалаан кассетаҕа маннык кыракый кассетаҕа онтон мини диске онтон то ити хайды инник ити айыллааҥҥа олох күүскэ барар уонна бэйэбит айан таһаарар оттон биэсэрдэрбит итиннэ үлэлиһи дьаммыт Михаил Эверстов наһаа үчүгэй аранжировщик. Холобура кини кини бу синтезатора сайдыыты олорно бар хеп холобура бастаан буоллаҕына кыракый синтезатор этэ онтон арыы да ортоку буолбут онтон улахан кэлбитэ аппаратурабыт даҕаны улааппыта диэбит курдук уонна онно сааскы саһарха диэн бастакы магнит альбом таһаарбыппыт бырайыак быһыытынан онно буоллаҕына Чурапчы Чурапчы ырыаһыттарын дьэ били ырыаларын киллэрэн онно дьэ дьоҥҥо Алексей Местников биллибитэ да холобура Анна Барашкова онно эмиэ ыллаабыта уонна Таинабыт ити Джей Вальтер ол туохха долгуҥҥа оҕустарам мин эмиэ ыллыыр буолбутум диэбит курдук сөп Осана уркатын оҕодохпеттан баҕарар Екатерина Кончарьевна Аха, Екатерина Кончарьевна. Эжибит Ошка холобура да. Ити туох оттон мин ханаабар бу Валерий Петрович даҕаны салайааччы быһыытынан, Надежда Михайловна даҕаны айыллааҥҥа салайааччы быһыытынан олорон, олор биһиэхэ творческай тугу үрдээн диэн маннык биэрэр этэ. Туох свобода көҥүлү биэрэллэр этэ. Бүнньүнэн буллаҕына оформлениебыт даҕаны холобур ити түтүөр туоҕа түтүөр үрдээх күүскэ үлэлиир этибит. Амгалина Нотаровнаттан сценография диэн тугу өйдөбүлү биһиги көлүөнэҕэ уонна биһиги көлүөнэ культура үлэһиттэригэр манна Чурапчыга эрэ буолбатах республика бүүс бүтүннүү биэрбитэ. Хайдах курдук оҥоһулларын тугун дьонно хайааммыт. Сценическэй костюм хайдах оҥоһуллары. Оннуттан мин бу айыллааҥҥа үлэлии сылдьар кэммэр билигин наһаа хайыыбын астынабын бэйэм испэр наһаа талаана мелодистар кытта үлэлэспиппиттэн уонна алтыспыппыттан холобура ити Анна Барашкова хайдахтаах курдук кини ырыататтан биллэри көстөрү уонна Николай Сибиряков холобура да Коля вообще олох туһунан туохтаах киһи буоллаҕа дии. Олох атын философиялаах, олох атын көрүүлээх туохтаах. Дьик даҕаны бу үөрэх эйгэтигэр инновация өттүтүгэр наһаа өккөлөлөөбүт туохтаабыт киһи. Олох этэргэ өтө көрөр этэ. Ханна эрэ баны инникини ону кинигэ кытта кэпсэтэргэ наһаа үчүгэй этэ. Оннуттан биирдэ Коля туох аҕалаахтаабыта айымньы аҕалбыта. Маны туора хоруйан аҕалбыт этэ, маны урук туох оҥороппун баҕарабын диэбит. Оттон хомуйуох иһин чэ мин өйдөөбөтөҕүм дуу или кини наһаа өйдөөх дуу чэ короче хатаан маннык туохтамматаҕа. Оттон режиссер бэйэтэ иһин биир хайа да киһи бэйэтэ стиллээх, бэйэтэ туохта, бэйэтэ өйдүүр материаллаах буоллаҕа дии. Мин билигин даҕаны холобура операны улаханнык хатаан ылыммаппын. Төһө даҕаны бэйэм театральный режиссер буолларбын. Операны ылыммаппын, олоҥхону эмиэ хайдах ыарырҕатабын холобура сыанаҕа туруорарбын. Это стилистикалара бар атын атын. Олох атын би классический театрга, классический театрга үйреннехпит. Вот. Оннаттан. 92 сыллаахха кэлэн бараммын, үөрэхпин 2003 сыллаахха бүтэрбитим. 10 сылы быһа үөрэммитим. Ол гынан ол гынан баран олох кэмсиммэппин онтон. Тоҕо диэххинэ, 10 сыл устата мин араас маастардарга үөрэммитим. Театр араас маастардарыгар үөрэммитим араас оскуолаҕа. Аха даҕаны театральнай оскуолатын аастым, буряттар даҕаны оскуолаларын аастым. Инньэ гынан буоллаҕына, инкейим барыта бэйэҕэр маннык багаж буолан иһэр буоллаҕа дии. Ол иһин кэтэхтэн даҕаны били үөрэннэрбин, холобура ити сылларбын олох кэмсиммэппин диэххэ. Инньэ гынан тон ити туга миэхэ билигин үлэбэр наһаа көмөлөһөр. Оннук. Аны былаана биографияҕар биир үһүрдээх интэриэһинэй кэмнэр бааллар дии. Оччолорго булла 1999 сыллаахха мин үлэһит буолан кэлбитим. Аны Иван Бушков аата биллэр бээ буллаа дии. Арай кэлбитим, Иван Бушков телестудия үлэһитэ буолан хаалбыт. Тоҕо эмискэ баҕайы ол телестудия баран хаалбыккыный, онно хайдах онно этэй? Ол, ол сыллар хайдах этилэр? Туох диэххэ сөбүй, итиннэ буоллаҕына Мин 97 сыллаахха ойоҕолобун. Уонна бастакы оҕобутунтан хүтэрэбит. Ити барта хаддары билим маннык туохтан хаалбыта. Аны буоллаҕына экономическай холобура туох өттүтүнэн буоллаҕына хамнаспыт наһаа кыра этэ. Культура үлэһиттэрин киэнэ олох быычыкаайа хамнас. Онтукайын үс түөрт ыйы быһа кэлбэт. Дьэ тэтэрээккэ хуруттары. Барыта дьэ иэс, күүс, Аны ол аванса кэлэн кэллэҕин ону биэрдэхтэринэ били ойоҕос тостор уочаратын ааһан бараҥын баһыҥҥа киирэн буолу тэтэрээккэ хуруллубуккун төлөөн баран өссө биэрэрдээх хаалаҕын. Оннук кэмнэр этэ. Ону хайда эрэ били стабильностька наһаа хайаатым дуу или Соосынан туох оҕус этэ. Итиннэ Точчолортон туох эрэ хайдыыгай. бааллар тоҕо якына манна үлэлиир үлэлии сылдьыбыт эдьиийдэрбит убайдарбыт эмиэ кинилэр өттүлэртэн биһи биһиги өттүбүтүгэр холобура сыыһа сыһаннар эмиэ бааллар этэ. Ону наһаа хомойдум быһыылаах этэ. Уонна Михаил Дмитриевич Гуляев онно Чэчир телестудияҕа ыҥырбытыгар ону ханна эрэ били туохтааммын баран хааллым. Онно буоллаҕына тугу өйдүүбүн? Сүүстэн тахса араас биэриилэри таһаарбыт эбиккит сөп. Онно була тугу өйдүүбүн? Били ханнык эрэ бразильскай сериалы озвучкалыыр этигит, онтуйгут олох ноу-хау курдук буолбута дии Ити буоллаҕына Киһи барыта ону кэтэһэн көрөр курдук буолбута дии. Мин олохпор осенан маннык алтыһар дьоммун кытта табыстахпына, олоро онно мин Оксана Жиркованы кытта үлэлээбитим. Тандем болан. Аха, тандем болан үлэлээбиппит. Онно буоллаҕына киһи үлэлиир бириэмэтин даҕаны умнар. Холобура киэһэ холобура аһыы барыахтаахпын иин диэн умнан кэбиһэҕин. Онно олорон эрэ дьол били дьээбэлэнии, туохтаныы, дьээбэлэһии туһугар түмүгэр ити тахсар туохтар буоллаҕа дии. Оччолорго буоллаҕына российскай каналга передача бар этэ. Ону буланы биһиги биһиги тоҕо буолуохтааҕый диэн. Ону тоҕо чечер телестудия буолла да наар барыта оҕо киэнэ буолуохтааҕый, тоҕо наар барыта серьезный буолуохтааҕый диэн метинник развлекательный туохтар киллэрэ сатаабыппыт. Сөп бастакы эти спокойной ночи малыши үтүктэммит маннык кукольнай геройдары киллэрбиппит. Онтон наһаа элбэх оҕо биһиги телестудияда сылдьан үөрэммиттэрэ. Аны хаамын улахан биир сыала оҕону үөрэтии буоллаҕа дии. Операторга, ыытарга, журналистикаҕа холобура. Онньа гынан буоллаҕына ити сылларбын дьигинэн олох эмиэ кэмсиммэппин. Наһаа үчүгэй үлэлээбитим ол кэмнэргэ. Уонна алтыспыт дьонум даҕаны наһаа туохтар этэ. Уонна эмиэ биир ураты уопут буолар, сайдаҕын. Уонна все-таки мин холобура культура үлэһитэ туох диэбэппин эптиэ. Ол гынан баран холобура мин интернат школаҕа тахсан бараммын онно үлэлии сылдьаммын бэрээдэккэ үөрэммитим. Режимы тутуһарга, үлэ чааһын тутуһарга, да, холобура мунньахтарга сылдьыыга, манна үлэ сылдьаммын улахан тохтообом уоҥҥа кэлиэххин сөп диэбит курдук уон бииргэ таҥны күрээн кэлиэхпин сөп этэ. А так буоллаҕына итиннэ даҕатай тахатан туох баҕайы би көрдөс баҕа туох буолбут арай түгэн буолла. Арай Оксаналыын туохха киирэбит педсовет буолар буоллаа дии. Аны ара киирдэхпит аайы Михаил Дмитриевич оччолорго директор уонна мөх-төмөх буолар биһитини. Телестудиялары олох. Ханда дахан саҕан олдоххо хин би маннык көрөн ылан хин би мөҥө. Хамычаанньа биэрэр, туохтуруну наһаа баһа көрөр буоллубут кэнникин олох педсовет докторина хоспут иһигэр саҥа того олоробут. Ол хада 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 би киирэр буолла диэбит. Онтон була онно хаддар чувствуйдаата быһыла Михаил Дмитриевич бидде ыҥыран ылла онно этэр буоллаҕа дьэ. Уйбаан мин тон үлэ үлэлиир дьону инник туохтуубун диир, хамычаанньа биэрэбин диир. Эһил үлэлиир туол иһин тугу эрэ гынаҕыт, тугу эрэ тохтугут. Мин үлэлээбэт киһини олох хамычаанньалаабаппын ээ диэтэ. Инньэ инньэ дьиэтин кытта педсовекка олорбукатын манныгы эрээккэ олорор баһаалыста биһиэхэ хамычаанньата биэр диир курдук түгэн буолан ылбыта диэбиккэ. Оннуттан интернат школаттан саамай туга билин киэн туттарым оччолорго Чурапчытааҕы государственный физическая культураны спорт института саҥа тэриллээри туохтуу сылдьар кэмнэр этэ. Ол онно биһиги кыттыспыппытыттан, онно бэйэбит кылааппытын киллэрбиппититтэн, онно наһаа элбэх видеоматериал оҥорбуппут, онно наһаа элбэх устууну оҥорбуппут, Онно туох буолуо? Дьаһаллары ыыппыппыт аха. Ты билигин протокольнай мероприятиялары ыттаан аҕай дии. Онно үөрэммитим буолуо. Протокольнай мероприятиялары ыытыыга Оттон онно буоллаҕына наһаа элбэхтэ Михаил Ефимович Николаев кэлэ сылдьыбыта. Ол кэмнэргэ буоллаҕына били иһин бир ол культура үлэтигэр үлэһитэ буоллун даҕаны культура үлэһит буоллун даҕаны мероприятияны хадыр bir ыытыахтааххын диэн эйиэхэ кэнниэр маннык сурулла сылдьар быһыылаах сөп. Ол иһин буоллаҕына онно сүрдээҕин туохтаабыппыт. Уонна Николай Николаевич Гуляев тугунан буоллаҕына интернат школа оҕолоругар спорт залга улахан саҥа дьыл оҥорон турардаахпын. Ол ону билигин даҕаны ханыыллар, оҕолор көрүстэхтэринэ наһаа үчүгэй саҥа дьыл буолбута диэн. Онон буолан оттон эмиэ үгүс опыты ылбыт тугум коллективым диэххэ интернат школа. Телестудияҕа да үлэлии сырыттаргын туохтаабыккын. Нарын сүрэх иэдээнэ диэн спектаклы Майаҕа бараҥҥыт гран-при буолбуккут сөп. Уопсайа баран эттэххэ буоллаҕына, эн биографияҕар, айар үлэҕэр барыта аҕыс, мин аахпыппынан аҕыс спектаклын гран-при буолбут. Эп, сыыспат буоллахпына. Ол курдук эппитим курдук нарын сүрэх иэдээнэ, тиэтэйбит, лоокут уонна ньургуһун, дэриэбинэ, ийэ сирэ хаста буолбута эбитэ буолла, үстэ буолбута буолла да. Саха дьахтарын сэттэ мэтириэтэ эмиэ үс төгүл гран-при буолбут. Ойуун түүлэ үс төгүл буолбут. Бальзаминов уонна былырыыҥҥы хаҥа бу сибиэһэй спектаклин эмиэ гран-при буолан турар. Маны эттэхпинэ буоллаҕына, эн бу уопсайынан бэйэн бу режиссер буоларын быһыытынан айар үлэҕэр бу Тугунан сирдэтэҕиний? Эн фишкан тугуй уопсайынан? Тоҕо бара-бара эн эрэ гран-при Биллэҕин Дарамай Болодьа эппитигэр Астана кэлбэтинэ фестивальга диэбитигэр дылы да. Оттон Ити буоллаҕына туох диэххэ сөбүй? Беда от нежного сердца диэн нарын сүрэх иэдээнэ диэн айымньы мин дипломнай спектаклым буолбута. Туруорум буолбута. Онно буоллаҕына аан бастаан тиийэн тохтоон барам дьэ хаста даҕаны дьигинэн гран-при буолбута. Ити аҕыс диэн вот эти аҕыс туоҕунан ыллахпыт а так по количеству били фестивальга кыттыынан уонна гран-притынан буоллаҕына ыллахха олоҕум тухары режиссердаабытым тухары 16 төгүл гран-при болдум. Билигин буланы киэн туттабын. Астынабын диэххэ. Ахсааннаах була. Бэйэм бэҕэн астымматахына ким астыныа диэх курдук. Сөп. Онна отон туох диэххэ сөбүй доҕор? Настроениеҕыттан тутулуктаах. Ардыгар темата хөп түбэһэр холобура. Ийэ сирин болаана биһиги олу кыайыы түр ой хеттон хеттон сылыгар турубуппут. Онно буоллаҕына мен инник буолуо дии санаабатаҕым. Оттон Чингиз Айтматов бэйэтэ туох автор быһыытынан наһаа күүстээх. Холобура кини айымньыларын ити маннык учутал да буоллун да ити ийэ сирэ да буоллун наһаа олох маннык утаппыттыы аахпытым уонна туохтаабытым. Ити айымньы хаддар киирэн кэлбитэ уонна это, конечно, Надежда артыыскаттан эмиэ тулуктаах. Ийэ иһирин ким оонньуой? Талганай оруолун Надежда Михайловнаттан ураты ким оонньуой диэн. Инньэ буллана хаддар ити кэники тон ити опытаран бараммын. Туох буллаҕа дии. Бастаан буллаҕына икки туох Өлүк таптала диэни туруора сылдьыбытым. Ити 93 сыллаахха туруоран бараммын онно Петя Петр Тимофеев уонна Настя Яковлева оонньообуттара икки киһи оонньуур буоллаҕа дии спектакль. Эмиэ наһаа табыллыбыт спектакль диигинэ. Ити Михаил Ефимов диэн бэйэбит биир дойдулаахпыт одьулуун киһитэ туох бэтэрээн учуутал кини суруйбут айымньытынан Итин хаддары наһаа күүскэ билигин төбөр билигин даҕаны баар. Холобур артыыстар оонньуулара, туохтара диэби курдук. Оннуттан репертуарга буоллаҕына, тон биһиги режиссерда бу хаха хирин режиссерда эрийдэнибит. Тояққына билигин билиҥҥи аныгы драматургия диэн тон почти суоҕун кэриэтэ. Урукку ити классик суруйааччыларбыт Ойуунускай да, Суорун Омоллоон, холобура ити Алампа деген айымньылара бааллар. Сметанин айымньылара да. Онтон билиҥҥи туохха буоллаҕына холобура Дмитрий Наумов там Сиэн Өкөр диэбит курдук. Уонна хуох. Иннинэн буоллаҕына ити женитьба да буоллун, ити гроза да буоллун, холобура биһиги мин холобура ыламмын ардыгар бэйэм бөрүбүөттүүбүн ардыгар баар буолааччы бөрүбүөт оннуттан кылгатан туохтаан оннуттан бэйэм настроениебыттан бэйэм туохпуттан көрүүбүттэн туохтааммын туруорабын онно гымматаххына холобура ким эрэ эйиэхэ этэр буоллаҕа дии чэйэм маны туруоруохтааххын диэтэхтэринэ холобура ардыгар холбоммот онно иэйии да кэлбэт мэйии да холбоммот диэбит курдук Бу үлэлиир сылларгар режиссер быһыытынан айар кэмнэргэр дьону кытта алтыһар былаан дии танды. Ону хаамай кимнээх дары эн тапсан холобура бу музыкаҕа, уокка-күөскэ табыллан үлэлиигиний? Урукку да кэмнэргэ билигин даҕаны. Театр осынан театр диэн коллективный үлэһит. Осын элбэх киһини кытта алтыһаҕын оннуттан все-таки мин режиссер миин баланы били туохтар артыыстарым оттон наһаа туох курдук хайыылар буолуо баҕар ардыгар кыһырымтаҕа иин диэннэр кыһырар тохтуур иин диэннэр гынан баран то барыта сыала хоруга түмүгэ буоллаҕа дии спектакль хайдах үчүгэйдик тахсан баардахына кинилэр хайдах эрэ маннык тохтуоххун наада буоллаҕа дии уонна режиссер бэйэтэ даҕаны эмиэ ол сыалга ол түмүккэ тиийэригэр дьону кытта маннык алтыһыы үөрэниэхтээх. Ону мин кими даҕаны оннук выделяйдыыр духайыыр да кыаҕым суох. Биир кэмҥэ Гаврил Лыткины кытта олус олус күүскэ, олус үчүгэйдик үлэлээбиппит музыкаҕа. Билигин буоллаҕына тон интернет туох баарынан олох музыканы оттон мин бэйэм хайдах чувствуйдуубунан эмиэ маннык тала сатыыбын, була сатыыбын классическай эмньиттэн да буоллун холобура ардыга компьютернай оонньууттан ардыга мультиктан холобура ити ийэ сирэ спектакль буоллаҕына хайыырбар Король Лев музыкатын ылбытым не билин Король Лев сиэннэри мин сиэннэр билин көрдөрөрүннахпына олох музыката театр талгана киирэн диэбит курдукса иннинэн буллаҕына осынан Режиссер киһи в меру эгоист буолуохтаах, кини бэйэтин санаатын, бэйэтин тугун талкайдыахтаах. Уонна буоллаҕына в меру, конечно, дьону кытта алтыһыы үөрэниэхтээх. Оннук гымматаҕын оттон хайдах оҕотоҕун барытын не потянет буоллаҕа дии. Аны буолла биир наһаа неудобный вопрос буолуоҕар хап, нуччалыы эттэххэ. Бу айымньыларын, спектакльлэрин осенен төрөппүт оҕолорун кэриэтэ бэйэн өтөн төрөтөн таһаарар буллан дии. Олох ыан, токкуйдаан, уһардыгар түүн да утуйбакка, бу биллэр булла. Айар киһи хайдах төрөтөн таһаарарабыт да. Ону эн бу айымньыларгыттан, бу туруорбут айымньыларгыттан хаамай-хаамай бу мин олох тугум диир спектаклим ордорор, чорботор спектакльлаахын дуу хуохту? Хас да бар. Хас да бар диэххэ. Бастатан туран наһаа ыараханнык кэлбит спектакль миэхэ бэйэбэр лично бэйэбэр уонна театральный туохпа артыыстарым коллективтара даҕаны ойун түүлэти. Тояққаны айымньыта даҕаны наһаа улахан ет оны оонньуур дьоммут эмиэ наһаа улахаттар эт. Мария Андреевна Герасимова, Надежда Михайловна Заболоцкая, Валентина Дмитриевна Пинигина, Баһылай Баһылыс Колмун. Эти олох туохтар була. Звездный состав. Ага, звездный состав. Валерий Петрович Герасимов, Борис Никулин. Холобура эти итинне мин хадер наһаа ыарахаппытым. Мана айымньыта ыарахан. Мин били үксүн наар арыйда чэпчэки соҕус туохха уонна ньуччалыы игин били туохтара классическай тугу аахпыт туохтаабыт буоламмын ити ойун түрүн ырахаппытым. Онтон дьэ олох туохтук табыллыбыт туохтарым диэн мин оттон саха дьахталларын сэттэ мэтириэтэ, ийэ сирэ, холобур ити тон фестивальный туохтарым диэххэ да. Онно бу кэники ити репертуар хуоҕуттан да диэххэ буоллаҕа дуу, хайда эрэ биир кэмҥэ маннык драма хуруйуохпун наһаа баҕарар этим. Уонна буоллаҕына ким Мзия Хитагури Белая палата диэни хаһан эр туруора сылдьыбытым. Ол онно ханаан кэлэн бараммын онно буоллаҕына били хат буолбут дьахталлар туохтара проблемалара. Та проблема диэн буолуо да олохторо. Ким эрэ оҕотун баҕарар, ким эрэ баҕарбат, ким эрэ оҕолонуон баҕарар, но баҕар хатаан оҕоломмот диэбит курдук. Ону буолантон ол проблема холобура билигин даҕаны бар, актуальнай холобура. Иннигинэн буоллаҕына ону токуйдаан бараммын дьоллоох буолун, дьоллоох дьоллоох эрэ буолун кыргыттар диэн драманы хоруйбутум. Онно республикатааҕы современный драматургия туһугар ыыппытым. Конкурска онтон современная актуальная драматургия диэҥҥэ туох буолбута, лауреат буолбута. Иннигинэн бэйэм эмиэ туора инне туохтаахпын диэххэ да. Спектакльлэрим кыдьык оҕолорум курдуктар. Онно кыдьык араастаан киирэллэр. Киһи оттон эфиргэ эппэтэ буолуган туалетты олороҥҥо кытары эмискэ оны хайаан кэлэххин дьэ ту ыксаан таххаҕын ханнык баҕарар момеҥҥа диэбит курдук онно дьэ киинэ көрө олордоххуна ити музыкаҕа музыка истэ олордоххуна хадыр эмискэ блин тик гынна даҕаны дьэ биир маннык биир туора маннык бile хаттах гынахпа бүүнде тонна бile манны токуйдуудаххана биир быычакаайа хопотуойтан диэбиккэ биир быычакаайа маннык туох саптан маннык тутан ыллаххына дьэ ол онно дьэ маннык бартаарыллыр ыннык үчүгэй дьэ маннык олох хараххар көрөҕүн туохтуугун дьэ ол кэнниттэн дьэ ол ол хараххар көрбүккүн ол ол идеалга тириэрдээригин дьэ просто дьэ артыыстаргын төлөлөһөҕүн ону буоллаҕына Кондратьева Клара сайсарыны туруора сылдьабыт. Оны кини булан киниттэрэ орулун оонньуу сылдьар, ону буллаҕына ытаа диир буллаҕым. Эн билим манна тыахты бандьыттар киирэллэр, өрүттэр киирэллэр. Оны дьэ дьиэ кэргэнэ баты кыдыйаары гыналлар, ону Кларабыт ытаабат. Миигин хаһан даҕаны биир даҕаны эркэ охсубатаҕа, мин хаһан да ытаабатаҕым диир буллаа дьэ. Көдьө ата, атта ата, кыыра ата, хаатыы ата, Онтон ыксаамы хүрэн тахамын баттахтаатым. Натурально баттахтаатым, манна тарбаҕым быһыын, манна баттах хаалыар дылы диэбит курдук. Ой. Вот эти бурятская школа хептен хардахыны хыны. Ол онтон же туохтаан хиэттерен бу маннык ыаддьар кини онтон уже били отталкивайся гына. Ник холу психофизиканы бердеххана артыыс холобура хака киһите хүддэх артистична кина йылхаттан туоха. Онно улахан үөрэх иин наата хоох. Ол иһин биһиги сахабыт театра наһаа күүстээх. Билетэргэ дылы бу народнай театрга оонньоон улааппыт, ону хэҥээрбит оҕолор дьэ били артыыс үөрэҕэ баран орто билэн таххаллар быллаа дьэ разы артыыс буолан таххабаттар быллаа дьэ. Иннигэнэн буллаана инне психофизиканы килер да хажа олохтоохтур. Уонна Лоокут уну Ньургуһун диэҥҥэ турара бар эмиэ эксперименнаабытым диэххэ. Андреева Катя оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар. Олох эппиэдиркээн кыыс оҕо. Уонна буоллаҕына Лоокут оруолугар буоллаҕына Афанасий Сокольников ыччат. Дьэ-дьэ-дьэ. Сөп. Ону буоллаҕына все-таки оттон хаастаах холобура бу олоҕу билбит, тача сүрбэт килээх, сүрбэ биэстээх, кэргэннээх чүөчэн ол Ньургуһун оруолугар ыллаххына кини туттар хаптаратын холобура эрке уол киһи манна кыыһы манна туттаҕына реакцията миатын холобура вот онтон дьэ онно буоллаҕына наһаа үчүгэй били Афоня били илиититтэн тутаары гыннаҕына олох Катя олох кыбыстара туохтара олох ити олох ханан даҕаны хаһан даҕаны маннык. туохтаабатах эмоциялар. Ону зритель эмиэ ону чувствуйдуур буоллаҕына, ытык ылынар буоллаҕына, бу кыыс бу кыыһы хаһан даҕаны уол туппатах, сиэппэтэх эбит диэбит курдук. Инньэ гынан буоллаҕына ол спектакль наһаа табыллыбыта. Артыыстарын даҕаны туга олох күүстээх этэ. Уонна конечно туохха спектакль буоллаҕына оттон именно туга сценарий. Онно буоллаҕына ити сэттэ саха дьахтарын сэттэ мэтириэтигэр миин кытта ким айылгы мощут көһөрүлэспитэ. Наһаа үчүгэй тугу инсценировканы оҥорбута. Олох этэргэ дылы тон мин бэйэм үлэлээбитим тухары наһаа элбэх инник сэттэ мэтириэти көрбүтүм гынан баран онно олох майгыннаспак гына туохтааммын туруораммын туруора сатаабытым диэххэ да. Оннуттан бу спектакль эмиэ хаста төгүллээх гран-при буолбута. Уонна ойун түүлүн буоллаҕына Мария Андреевна Герасимова ныр үчүгүйдүк олох оҥорон эмиэ сценическэй варианын оҥорон биэрбитэ. Инньэ гынан буоллаҕына ити туохтарым Ийэ сирэ Ийэ сирэ буоллаҕына Ийэ сирэ буоллаҕына мин бэйэм эмиэ көрүүбүнэн бэйэм туохпун аны буоллаҕына билиҥҥи фестиваллар буоллаҕына хайдахтары дьиэкиннэр хронометражтара төдүн мүнүүтэ төдүнтэн уһаабаккын ол иһин буоллаҕына конкурснай аха иэри буоллаҕына бэйэтин кэпсээнэ бэйэтин туга маннык объема наһаа улахан буоллаҕа дии ол иһин буоллаҕына биһиги хайдах даҕаны оттон фестивальга баран кыттыахтаахпыт диэммит төдүн мүнүүтэ иһигэр били маннык бардын симэ сатыыбыт сөп онно буоллаҕына дьигинэн кэпсээнигэр бэйэтин кэпсээнигэр буоллаҕына Алиман өлбөт Алиман оҕолонор уонна кыл барар диэбит курдук да мин буоллаҕына ону Алиманы өлөр гына оҥорбутум холобура именно тоҕо оннук гыммыппыный диэтэххэ ити буоллаҕына ийэ трагедиятын өссө күүһүрдэн биэрээри то мин уолаттар өлөллөрүн көрдөрбөппүн буоллаҕа дии. Онно кини туохтуур ол гынан баран кини өлөр, били оҕолоноору өлөр уонна оҕото били тыыннаах хаалар бу кини уолат уолун туга диэн тун били манна салхыыта бу олох саҥа олох маннык кэллэ бу талганай туга маннык быстыбат диэн. Ону уоллаана тон хорохтор хөбүлээбиттэрэ Наһаа үчүгэй буолбут диэн сорохтор былаана оттон оччо хайаабатахтара. Онтон бу саха өттүтүгэр да. А так былаана барытын хахылы оонньообуппут Хабаровскайга тиийэммит олох тобус толору залга олох барыларын үнтү ытатан Надежда Михайловна биир биир табыллыбыт хаамай улахан оруолаттан талганай. Оннук. Аны буллаҕына туохха киириэххэ. Тон уопсанан бэйэбит культура үлэһиттэрэ саамай кэрэ эйгэҕэ дьэ була дии. Дьон үөрүүтүгэр-көтүүтүгэр, наар кэрэ өттүгэр сылдьабыт сөп. Уонна биир хаамай туга диэн баар, хаамай да бэһиэлэй дьоннор культура бааллар булла дии. Бэйэбит аксакаалларбыт Валерий Петровичтаах, уруккаттан истэрбинэн Надежда Михайловналаах, Мария Андреевналаах, хим бир аттарын хим бир атты турабыт дии. Валентина Дмитриевна Пинигиналаах курдук дьоннорбут эһиги хэп наар били маннык туохтары көрүдьүөстэри кэпсээн тахсааччылар хэп ону киһи олох этэргэ диэри уҥа ынырыктык күлээччибит дии күлүүлээх баай буолааччы ону киһи наар ону кинилэри батыһа сылдьан истиэххин баҕараҕын өссө кэпсээн эрэ ол арыылаах алааһын өссө кэпсээн эрэ ол тугу эрэ дии наар ону саныыгын кэпсииллэрэ буоллар, Галина Гавриналаах наар кэпсээн таххаллар этэ. Ону эн олоххор туох көрүдьүөс оттон киһи кэпсиир көрүдьүөһэ буолбутай арааһына эмиэ буолар буоллабыт да. Оттон гастролларга, ордук ото репетициялэргэ браниктарга то көрүдүөс буннарга бөх булла же. Онуттан, конечно, хоро-хороҕун баас киһи атаан кэпсээбэт. Оннук. Бастакы туоҕум буоллаҕына Хабаровскайга те ойун түрүн оонньуу сылдьабыт. Онон арай Борис Никулин буоллаҕына ойуннуур уонна таххан дьэ сыанаҕа быыс арыллыытыгар киин турар буолар. Оны арай киһим турар онно туран эрэ арай куолаһын истэбин маннык салыбыраабыт долгуйан салыбыраабыт Били ойуунун таҥаһа олох аллара өттө тэлибирии турарса. Ону буоллаҕына пуу дьэ бу киһи хайыр буолла. Аны били долгуйдаҕына күөмэ маны хам тутар иин киниэни. Никуль Борискин. Борискин кадыр иин диэн сөп диэби курдук. Наһаа да кадыр куттанным долгуйдум аҕай. Онтон чэ киһим репликатын тугун бүтэрэн туохтаан дьэ таҕыста. Хуу диэтим хэ. Онтон дьэ доҕор. Эдьиийдэрим киирдилэрэ. Били Ойун түлүгэр били маны сахалыы сиэр-туом көрдөрөөрү били буруолатыы иҥин диэни били туохтаарыбын. Ону улана тугу хэрпэккэ хаалбыппыт биһиги администрацияны бу буруойун тараайын таһаарабыт диэммитсэ. Дьэ хоп хойуолу маны буруону туппутна маны киирэн кэллилэр. Сигнализация тыаһаата мин олох хаддары сүрэҕим чусуйдаата. Мин булана бэйэм аны уокка олоробун. Били хим бир ограниченное количество идея бар булахпыт аҕыйах киһини. Көрүдүөргө таххыбытым арай көрүдүөр устун олох киинэ курдук маны пожарный рукавтаах, сүгэллээх, каскалаах дьэ баарнай да сүүрэн аҕай иһэллэр эбит. Хата көрүдүөрбүт кыра оҕус. Мин бу кылгас илиибин атахпын маннык гынан бараммын көрүдүөргө турабын. Ону буоллаҕына ол дьиэ хаһаайката директора буоллаҕына эһи Володя бу сэлээркэ умаппыккыт мин я вас засужу оннук маннык ыйдахай бөҕөтө буоллубут. Сигналбыт тыһы турар. Залтан биирдэ киһи таххыбат главное спектакль көрө олороллор. Онтон буоллаҕына дьэ мин буланы наһаа ыксаатым уонна буланы нет это не соляра это кора березы береста не кора березы диэбит курдук чэнэ тохтаамы хата спектакльбит этэҥҥэ бүттэ ону буолланы кэлин хайыыбын истэбин эдьиийдэрим бары от идьэ барбыттар. Бары манна бидди халапааны. Оны жигинен кыра иһит буллаа оны кыра кулгуллуохтаах буллаа Оны бачча сыһан соһон бачча раакка галан бараммыт баратын уматабыт диэн баран Мария Андреевна ылбыттаҕын ол бидди иһикке мана тромбовкалы тромбовкалы ол ото барытын укпут аһааса. Оны онуртаах буру буллаа дии. Антон буллаана дьэ бүппүтүн кэннэ арай таһдьа тахсыбыт Борис Никулиным ньуучча кыргыттарын тулалаан аҕай тураллар эбит дьэ киһибит онно хуу-хаа бөҕөтө буолбут уже долгуйбута ааспыт ону буоллаҕына какой а как вы это делаете с голосом индииллэр халабыраабыта диэн иһиллэр буоллаа дии ону булан это наш национальный колорит диэннэ да тохтоо те уонна ити ойун түүнүн буоллаҕына биир туга интириэһинэй туга бар Хабаровскайга дьамын Хатска түһэбит аҕай буллаадьыбыт. Тоду оччолорго пленочный племенных фотоаппараттар. Ону булан маннык түһэрдибит спектакли түһэрдибит туохтаатыбыт оны таһыта күлүйди экскурсиялы Хатска түстүбүт аҕай. Видео оһуллубут. Видеокассета оччолорго буллаадьы. Видеокассетабыт спектакльбит кини сыпсырдык. Олох саҥабыт баар курдук, но туора маны мэһэйдиир олох сыпсырдык. Иннигэнэн булан табыллыбатыбыт. Ол туох кассета суох. Онтон боллана кэлэн бараммыт куоракка, очолго куоракка маны проявкалатабыт туохпутун, уонна пленкабытын проявкалаттыбыт, бэчээттеттибит, онтукайбыт болана куоракка күүлэйдии сылдьар хаацкаларбыт уопсай били түспүт, ханара памятникка түспүт хаацкаларбыт бааллар, спектакльбыт киэнэ эмиэ барыта махан. Үчүн наһаа дьиктири. Наһаа те мистика диэххэ буоллаҕа дии. Инньэ буоллаҕына бу Чурапчыга даҕаны устубут туохпут суох, видеокассетабыт Хабаровскайга да устубуппут суох, уонна ол хаацкаларбыт холобура суохтар. Инньэ гынан ити спектакль олох ханна даҕаны суох, биһи өйбүтүгэр эрэ баар диэбит курдук. Уонна буоллаҕына улуу кудаҥсан эмиэ туруора диэтим ити. Онно буоллаҕына эмиэ эксперимент быһыытынан диэти туохтааммын аһаҕас халлаан анныгар онно костердаах, туохтаах маннык туох этэй факеллардаах, туохтаах эмиэ үчүгэй баҕайытык табыллыбыт туох хомойуох иһин эмиэ аҕыйахта көстүбүтэ. Уонна манна Чурапчыга аан дойдутааҕы туох буолбута форум буолбута Дьокуускайга онно кытта кэлбит французтары омуктар аҕаланнар ол ону көрдөрбүппүт бу Маайыга. Ону көрөн баран туох да сөҕөн аҕай барбыттар эмиэ. Осунан Чурапчы народнай театра театрын артыыстара эти Надежда Михайловна көмөтүнэн, өҥөтүнэн кэлин буоллаҕына кини миэхэ онтукайын биэрэн именно туох актерскай состав ансамбль быһыытынан наһаа күүскэ маннык хайыыллар. Инигинэн үчүгэй. Ити буоллаҕына үлэлииргэ чэпчэки бастатан туран. Инне буоллаҕына мин быйыл бу бальзаминамы туруорбутум, онно буоллаҕына эксперименнааммын диэххэ барыта хабыс саҥа оонньуур дьону маннык талбытым. Кыргыттары уолаттары. Онно буоллаҕына тон эми Самое главное ансамблева стиль. Эһи бэйэ-бэйэҕитин истин, эһи бэйэ-бэйэҕитин маннык чувствуйдаһын. Оччоҕо буоллаҕына эһиэхэ сыанаҕа сылдьаргыта быдан интэриэһинэй, ото быдан чэпчэки буолуо диэн сөп. Эмиэ үчүгэй баҕа ансамбл буолан билигин WhatsApp группалаахпыт, Бальзаминовтар диэн. Онно да онно кэпсэтэбит, ото күннээҕи кыһалҕалар. Онно холобура бу народный театр артыыстара диэн бары хадары биир маннык аймах курдуктар. Инньэ гынан буоллаҕына ким туох кыһалҕалааҕын, ким туох тугунан, холобура бэйэ-бэйэ көмөлөсүһэллэр, ыалдьыттаһаллар, холобура. Бэйэтэ эмиэ биир коллектив, микроклимат, олох интерес буолан хаалар буолла дии. Аны туран, дьэ, талааннаах киһи, туохха барытыгар талааннаах диэн мээнэ эппэттэр дии. Эйигин буллаҕына, уопсайынан республикаҕа даҕаны ити 90 сылларга Это эрдэ ити эрдэтээҥҥи сылларга 70 80 60 да буоллун сылларга олох классическай көрүҥ ити драма драматическай иҥин көрүн фольклор көрүҥэ күүскэ хайдыбыт буоллаҕына дьэ кэнники 90 сылларга ыһыллыы кэмэ кэлэр перестройка кэмэ кэлэр дьон өйө-санаата уларыйар культура эйгэтигэр төлөбүрдээх өҥө киирэр. Дьэ ол төлөбүрдээх өҥө дьону сааратыы, дьону олох атын эйгэҕэ киллэрии кэмнэрэ кэлэллэр дии. Онно буоллаҕына мин эйигин билинэрбитинэн дьон да бары билинэрэ буолуо шоу программаны биир бастакынан киллэрбит диэн биллэҕим батта дии. Ол кэмнэр хайдах ааспыттара это онно хаамай-хаамай бэйэн иитиэхтээн таһаарбыт проектордааххын. Ол мин билэрбинэн чэ мистер Чурапча, Дива кэрэ бу кэнники турбуттар. Культура үлэһиттэрин ыккардылар ыытыллар вручение премии нуччалаан эттэххэ чолбон баар. Уонна буолла бу кэнники сылларга бу осенан үлэ-хамнас барыта били маннык хайдар үчүгэй батык саас сааһынан сааһыланан 2021 сыллаахха били Дом культуры новый формат диэн диэҥҥэ кыайыыбыт Мин биир бэйэм өйбүнэн ол үлэ били системаланан эн үлэлиир стилин барыта оҕоттон оҕоҕо үлэһиттэн үлэһиккэ бэриллэн бу ситиһии кэлбитэ буолуо дии саныыбын. Бу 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 кэмнэри санаан ааһыахха хайдах эн уопсайынан ити икки граҥҥа хайдах тиийэҕиний? Холобура классическай өттө уонна ол биир өттө син холбуугунуй диэн ыйытыы. Итиннэ туох чаккаһы бастатан туран барытын ол кыайыыны ол тугу барытын бэйэбэр хуорханна тадын олорор эмиэ хайдар туга хуох буолуо все-таки коллектив өйөбүлэ буоллаҕа дии коллектив үлэттэ диэххэ онно буоллаҕына ити проект проекттар это коммерческий проекттар буолуо этэрин курдук олох ирдэбили буолла холобура туохпут наһаа тэтимнээхтик хайдар олохпут онно буоллаҕына иһин биир оттон киһи олоҕор хайа да киһи иһин биир олоҕор кэрэни көрүөн наада кэрэни воспринимайдыан наада оччоҕо бу кини олоҕор хайа эрэ кэмҥэ иһин биир чэпчэки оҕустук ылынар хайа эрэ кэмҥэ туохтуур диэбит курдук да ити проекттары буоллаҕына олоххо киллэриигэ оттон мин бэйэм маннык өйүм ханаам короче биир сиргэ хатан олорбот эмиэ бэйэм курдук чэ бу арый да билигин түспэтиэн саһары быһыытыйан диэбит курдук буоллаҕым диэбит да урукку өттүтүгэр буоллаҕына иһин биир киһи тугу эрэ хаҥаны баҕараҕын тугу эрэ көрүөххүн баҕараҕын тугу эрэ хайыаххын баҕараҕын ити диваны буоллаҕына ити дива да буоллун мистер Чурапча да буоллун ити хайдара арый да социальный оҕус проекттар мистер Чурапчаҕа холобура биһиги буоллан уонна диваҕа маннык проекттар көмүскээһин иһин киллэрэр этибит. Помимо били сыанаҕа конкурстарынан да. Иннинэн буоллаҕына хин кэккэ уолаттар, холобур мистер Чурапчаҕа кыттыбыт уолаттар буоллаҕына бэйэлэрин дьыалаларын арыйбыттара, бэйэлэрэ холобура түгэҕэ пилорама арыйбыта холобура да ол проегын көмүскээн онтон дальше тирэхтэнэн диэн курдук кыргыттар эмиэ холобура бэйэлэрин бизнестарын арынаннар билигин холобура дэ үчүгэйдик интернет маҕаһыыннаахтар туохтаахтар диэбит курдук иннэ гынан буоллаҕына ити туохтар кыракый маннык социальный оҕустуохтаахтар. Онтон чолбон туһунан этэр буоллахха итиннэ оттон все-таки биһиги үлэбит Аҥардас сыанаҕа эрэ тахсыынан буолбатах ээ. Биһи үлэбит буоллаҕына методическай үлэ, биһи үлэбит буоллаҕына проектнай үлэ, биһи үлэбит буоллаҕына сыана кэтэҕиттэн ити уот-күөс биэрээччи, да, звук биэрээччи. Ити итиннэ буоллаҕына холобура урут уруккаттан хадара били культура ущербная оҕус туохтаах этэ, позициялаах этэ. Культуралар дойун диэби курдук. Наһаа хадара туохтаах этэ. Үлэ дьоммутун маннык хайыаххайын диэн тахсыбыппыт ити. Дьону көҕүлүөххэ наада диэн. Төһө даҕаны эн культура үлэтигэр сырыттаргын, төһө даҕаны эйигин элбэх киһи биллэр, төһө даҕаны эн туохта эн атын эмиэ туохтааххын үлэлээххин бэйэн основной эп эн манна ыытааччынан дуу тугунан дуу үлэлии кэлбэтэҕэ. Бытта ол үлэни булан биһиги билэбит. Холобур библиотека үлэтин библиотекарь үлэтин холобура боростуой киһи билбэт бэ буоллаа дьибит биһи билэбит холобура. Методист үлэтин эмиэ биһи билэбит буоллаҕа дии ис иһиттэн батта. Ито мен холобура бу кэнники ити культура управлениетыгар киирэн мен били үлэлии сылдьар кэмҥэ кэммэр ол онно үчүгэйдик билбитим. Методист үлэтин, бухгалтерия үлэтин, экономист үлэтин, Бу айылгы тутуллуутугар тутуллар тутуллаары онно кэпсэтии туохтаабытыгар онно Дмитрий Дмитриевич тон бри туохтаан ыҥыран управление бирекелемин үлэлиһдьибитим. Манна бу бу проегын эккирэтиһиитэ туохтааны куоракка холобура биһи иккилиитэ иин баран кэлэбит. Ол уоппаппыт үлүтэ буоллаа дии. Биһи уоппаппыт эмиэ этэ бырааһынньык аайы бырааһынньыктаабат барахсан. Биһи тиэх үлэһиттэбит эмиэ бырааһынньык аайы бырааһынньыктаабаттар холобура да. Хин бир дьиэ ыраас буолуохтаах дьон кэлэригэр туох буолуохтаах диэбит курдук. Онтон хин бир хайысха-хайысха бэйэтэ туһунан туохтардаах. Онон буоллаҕына хин бир дьоммутун маннык көҕүлүөххэйин, дьоммутугар стимуллуоххайын диэммит ити толкуйдаммыта. Онно толкуйданан баран билигин отон Чурапчы улууһун бу культураҕа Чолбон премията, онтон кынаттананнар билигин Аммаҕа буолла, өссө Тааттаҕа буолла быһыылаах этэ. Чэ, короче, инник иһин тарханан туохтаан ити проект оттон кимиэхэ эрэ холобур буолла диэххэ буолла дии. Нинэн киэн туттабыт биһи диэххэ. Ити новый формат буоллаҕына эмиэ ити пандемия кэмигэр үлэ системаланыыта туохтааһын оттон бу айылгы иһэр үрдээх күүскэ барбыта дии. Онно буоллаҕына оттон все-таки салайааччыга эмиэ махтаныахха наада. Салайааччы киһи быһыытынан Петр Григорьевич творческой көҥүлү биэрэн көҥүлү биэрэн ити өттүтүгэр буоллаҕына Хүндэ элбэх дьигинэн архив үйүн бөҕөтө туохтанна. Холобура айылгын бэйэтэ YouTube каналламмыта, Инстаграмнаахпыт, да страницалаахпыт, холобура биһиги тугу хатаатыбыт уонна били видеоға видеоархив да холобура бу билигин бу туохпут бырайыак кэпсэтэ олорор бырайыакпыт эмиэ холобура ити ити барыта билигин туохтанан системаланан бу баҕар биһи кэннибититтэн кэлбит көлүөнэ көлүөнэ буолбатах бу кинилэр кэннилэриттэн кэлэр көлүөнэ биһигини көрөннөр онтон туох эрэ баҕар бэйэлэригэр ылыныахтара дии саныыбын элбэх эрэ Дьэ уоннаттан республиканскай ыһыахтары ыыттаҕын аҕай дии. Биһи эн эн ханныгар Манчаары спартакиадата эн ханныгар олоҥхо ыһыаҕа буолан аастахтара дии. Ити республиканскай таһымҥа тахсыы хайдах этэй? Уопсайынан ыһыах ыһыах диэн темаҕа мин буоллаҕына били улан даҕа үөрэммит буоламмын национальнай культураттан кыратык маннык туох этим тэйиччи этим. Онуттан Надежда Михайловналаах отто эмиэ как всегда я эжидерим устанан убайдарым үрдээх бу опыт ылынарбар наһаа бэйэлэрин улахан кылааттаахта тооччолорго кыһыылаах этэ мин холобура билбэт буоллаҕым дии Мин театральный режиссербун, мин ол хаһан да ыһыаҕа туруорбатаҕым да хайаабатаҕым даҕаны. Онуттан хим биир эппиэтинэс биэрдилэр даҕаны оҥоруохтааххын. Ну кыраттан хим биир хаҕаланар буоллаа дебит да. Күнү көрсүү да, ханнык эрэ маннык кусочек алагын, туох алагын. Онтон ити республиканскай туохха буоллаҕына тахсыыга то, конечно, итиннэ үлэлээбэтэхпинэ, итиннэ кыттыспатахпына уонна хаһан оччоҕо бу Мин опытарабыный диэн. Да хаһан мин маннык туохха тиийэм. Билигин холобура бу быйыл Чурапчы улууһун Чурапчы нэһилиэгин 375 сыллаах юбилейнай республикатааҕы ыһыаҕын оҥордубут дии. Кимтэн даҕаны көмө көрдөөбөккө, биир да коллективтан коллективы Дьокуускайтан аҕалбакка, бэйэбит туохпутунан, дьоммутунан. Ити бу ити эппит үс тугум баар дии. Республиканскай ити улахан дьаһаллар. Боотурускай улус төрүттэммитэ 375 олоҥхо ыһыаҕа, ити бу быйылгы ыһыахпыт. Ити буоллаҕына Чурапчы биир маннык туга ыһытар итиннэ биһиги массовка буоллун, туох буоллун биһиги хантан даҕаны туох көрдөөбөппүт көмө. Биһи бэйэбит дьоммут кэриллэр диэххэ да. Ити тыһыынчалаах куорбут да 999 эр киһи диэн били таһаарбыппыт дии. Дабытайдаах быдьыгыт онно. Били бастаан хадара хуох да хуох хуох да хуох бали хадара паникалыы хиин курдук буолан барбыппыт. Онтон дьэ тоҕонньон кэлбэтилэр да. Ырбаахы быдьа быдьа тахханнар олох просто энергетики. Чурапчы туга Степан Анатольевич билин эте Чурапчы били күүһэ түмсүүгэ диирбит да. Биһи кыдьык Чурапчыла түмсүүлээхпит ол иһин итинник улахан туохтар хайыыбыт. А так буллаана ыһыах үрдэн тириһини үлэлииргэ. Онон боллаан оттон быйылгыттан хадара эдэрдэри сыһыаран салхыы эстафетнай палочканы кинилэргэ биэрбит киһи диэн. Онтон хадары былааннаахпын. Уонна сыыйаттан этэргэ дылы бэйи онтон туох диэххэ били опыты биэрэр уонна сүбэлиир дьон буолуохтаах буоллахпыт дебит буквально оттон аҕыйах тыл хаалбыт. Онуттан билигин айылгыга бу быйылгыттан эн уларыйаттан дуоһунаһын уларыйа сылдьар була режиссер буолаҕын бастаан бу айылгы тэриллибитигэр айылгы директорынан үлэлээбитин культура эйгэтигэр ол гынан баран эн араас оруолу барытын толордоҕун билигин бу билиҥҥи бу күһүҥҥүттэн эн уус-уран салайааччынан үлэлээн эрэҕин. Инникитигэр то туох проектар күүтэллэрий, туох хаҥа киириэҕэй, уопсайынан уонна уопсайынан эттэхпинэ, культура инникитин хайдах көрөҕүнүй? Ты маннык анааран көрдөххө. Билигин холобура айылгы бу улуус таһымнаах тэрилтэ буоларын быһыытынан, кини головной тэрилтэ буоларын быһыытынан кини барылыгар холобур буолуохтаах диэн. Ону өйдөөхпүн сөп. Кини аны буоллаҕына бу үрдээн интэриэһинэй тэрилтэ тоҕо Чурапчы нэһилиэгэр эмиэ бар. Холобура айыллаан да. Биһи буоллаҕына Чурапчы улууһун тэрилтэтэ буоллахпыт. Биһи буоллаҕына отон конечно иннэти федеральный сокуоннарга киирдэххэ холобура туохтаатахха үрдээх маннык туохтардаах элбэх баҕайы мэһэйдэрдээх туохтардаах гынан баран оттон төһө кыайарбытынан биһиги тыа сиригэр баар норуот чинчиилэрин биһи бэйэбит тула маннык мунньуохтаахпыт. Оннук мустахпытына, системалаах үлэни оҥордохпутуна биирдэрэ биһиги тугу хайыахпыт диэн. Ана буоллаҕына норуот айымньытын дьиэтэ диэн билигин статуһун били уларыйбытын кэннэ билигин дьэ ити Розалия Ивановна туох узконаправленный специалистары били тутуу киллэрии да кадровый состав кадровый составка буолан эрэрди иннинэн буоллаҕына ити өттүн туохтааммыт биһиги холобура бэйэбит ол кругок арыйан дуу туохтаан дуу буолбата биһиги специалистербит улуус үрдүнэн кинилэр главный специалист буолуохтаахтар. Кинилэр улуус үрдүнэн баар фольклор холобура куруһуоктарын халайааччыларында холобура бу фольклор специалиһэ түмэ тутан үлэни ыытыахтаах. Помимо бэйэтин куруһуогун туга. Кини бэйэтин куруһуога олох холобур буолуохтаах буоллаа. Хэ болин болана специалист, хас биирдии специалист профессиональнай таһымын үрдэтии ити хаамый билигин улахан мин сыылбыт ол буолуу дии саныыбын. Оттон муниципальное задание диэн отто, конечно, урут уруккаттан бар. Киһи хайаабат. Били дьахтар күнэ буоллун, календарный календарный мероприятиялар бааллар бэйэ буоллаа дебит да. Оннуттан биһиэнэ, конечно, бу айылгыбыт билигин дьон сэргэ сылдьарыгар наһаа табыгастаах сиргэ турар. Наһаа үчүгэй диэбит. Төһө даҕаны оттон 11 сыланнара төтүө тутуллубут буоллар, төһө кыалларынан оттон бэйэбит эмиэ тохтуу сатыыбыт дии, оҥоро сатыыбыт, хайыы сатыыбыт. Оннуттан мин урут уруккаттан этэбин бу головной тэрилтэ буоларын быһыытынан, холобура кини технически Полностью обеспеченный буолуохтаах диэн. Биһиги кинилэргэ холобур көрдөрүөхтээхпит. Биһи кимтэн эрэ бараммыт холобур ылыахтаахпыт буолбатах, кимтэн эрэ уларсыахтаахпыт буолбатах. Ол түмүгэр холобура билигин ити бу видео аппаратурабыт, звуковой аппаратурабыт, световой аппаратурабыт холобура ити туохтанан дэ үчүгдүк оттон билигин материальнай-техническай база өттүтүгэр оттон үчүгдүк олоробут диэххэ. Республикаҕа бастыҥнар истэригэр дьэ буолахпыт дии. Уонна механабар бу сылларга айылгы ыыппыт мероприятията дьаһаллара республикаттан даҕаны холобура туохтара сыанабыллара үрдээх улахаттар. Именно в плане профессиональном диэххэ. Ити уот күөс буоллун, звук буоллун, туох буоллун. Онуттан мероприятиялар ыытыллар качестволара качестволара диэххэ. Оны өссө биһиги үрдэтэн иһиэхтээхпит. Билигин холобура көрөөччүн үрдээх туох информированный Билигин YouTube баар, билигин интернет баар, билигин телевизорга кэнсиэр бөҕөтө. Ону күүстээх. Эн ол сайдыы тэтимэ эн дьиэҕиттэн саҕаланар, эн телевизоргиттэн саҕаланар. Ону буланы биһиги холобура боббурустуойдук тугу эрэ манны мероприятияны ыыта-ыыта хайаатахпытына клубка дьон сылдьыбат буолан хаалыахтар. То клуб диэн былыргылыы этэбин, холобура кэлбэт буолан хаалар. Ол иһин буоллаҕына ити таһымын үрдэтиэхтээхпит, ити таһымын өссө соһутар гына, туохтуур гына дьону маннык аҕалар гына. Итиннэ оттон үлэ бара турдаҕа дии. Күүскэ барар. Мин санаабар билигин билигин бу күһүҥҥэ тиниин диэбэппит билигин холобура примерно правильном правильном направлении баран иһэбит диэн мин күн бүгүн сыана сыана сыанабыл биэриэххэ. Дьэ онуттан хас биирдии киһиэхэ айар киһиэхэ олох хаамай в основном нууччалыы эттэххэ киһиэхэ тыыл тыыла диэн дьиэ кэргэнэ буолар. Эһиги Татьяна Петровналыын ыал буолбуккут номнуо үрбэттэн тахса сыл буоллаҕа дии. Икки оҕолооххут. Дьиэ кэргэнин туһунан дьэ баһаалыста Татьяна Петровналыын оҕону иитиигэ хайдах эн туох оруоллааххыный? Сүүрбэ сэттэ сыл буолла. Ону мин наар этэбин, мин наһаа куһаҕан паапабын диэби. Оҕотугар кыһаммат, оҕолоругар кыһаммат. А так, на самом деле дьигинэн оҕолорбун кыра оттон үлэбэр ийин барыта соһуортаҕым дии. Кинилэр онно билэллэр. Хайдах курдук паапа үлэлээҕин, дьиэ кэргэн уолбун да кыыспын даҕаны дьэ хаарчааналлатан, саҥа дьыллатан, туохтаан олох өөх диэхтэригэр дылы диэбит курдук. Атаак буоллаҕынаттан Танялын биһиги 96 сыллаахха холбоспуппут. Кини манна Иллааҥҥа Айыы народнай студияҕа үлэһитинэн кэлбитэ. Ньыгынан буоллаҕына, тон наһаа ыраата барбатаҕым диэбит курдук. Айыллаантан тутан ылан диэбит курдук. 27 сыл бииргэ олордубут. Оҕолорбут буоллаҕына уолбут кэргэннээх, наһаа үчүгэй Вика диэн кийииттээхпит, Верхоянскайтан төрүттээх. Бу кинилэр оттон биһиэхэ хаамай дьэ олохпутугар дьолбутун икки уол оҕону бэлэхтээтилэр, сиэн оҕолору. Кыыспыт буоллаҕына үөрэҕин бүтэрэн билигин улуус администрациятыгар юридическай отдел салайааччыта буолан олорор. Онон мин культура үлэһитэ буолан тураммын били урукку сылларга оҕолорбор наһаа наадыйбатах. Этон олох кыһамматах эбиппин. Мин онтон билигин хайыыбын, кэмсинэбин. Урут биһиэхэ холобура улаханнык дьиэҕэ-уокка наадыйыы диэн суоҕа хаҥа да дьылга сүгүн олорбоккун, атын бырааһынньыктарга сүгүн олорбоккун, наар били үлэн, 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 үлэн диэбит курдук. Аны гастроллар диэн бааллар этэ дьэ холобура ый наһаа да ыйдаах буолбатар ый аҥаарынан иин гастроллуу баран хаалаҕын да. Ол быыһыгар буоллаҕына күннээҕи мероприятиялар туохтар инньэ гынан буоллаҕына оҕолорум ханна эрэ били маннык улааппыттарын улаханын чуус билбэккэ хаалбыт эбиппин сөп. Ото бэйэм аҕа быһыытынан оҕолорбун отон син достойнай дьоннор гына ииттим дии саныыбын. Ийэ быһыытынан холоро Таня эмиэ бэйэтин кылаатын олох күүскэ киллэрдэ дии саныыбын. Билигин буоллаҕына улаатан бараннар ити туохтаан бараннар мин үлэбин үрдээн диэн чувствуйдаабыттара. Билбиттэрэ, бэлэр эттеринэн хааннарынан. Тойхана була мен кырадахтарына эти оскуола, отон улахан класска хыртахтарына ыһыахтарга туохтарга барыта хайыр этим. Орол биэре-биэре соһор этим. Бинигынан булан били кыыһым үҥкүүлүүр, тохтуур да уолум туоххар эмиэ ыһыах тэрээһинигэр кыттыһар, тохтуур иһин этэ. Инигынан булана тон папа даҕаны, тон аҕа даҕаны, ийэ даҕаны үлэлэрин дээн убаастыыллар. Уонна киэн тутталлар. Ону кэрдэрэ то күн аайы, конечно, эппэттэр. Оҕонон баран тон биддемит үчүгэй баайытык туохтааннар этээччилэр. Ону уолум холобура кэлэн билигин тугу эмэ гынан сырыттахпына кэлэн эмискэ дүрүн-дүрүн маннык кэлин оройбут таһыллаан лааччы. Очо хадара дьэ киһи үрэҕэр наһаа маннык туох буолар. Хадара халаас буолар. Уонна ханыгын ник буоллаҕына ол аата чэйин хөпкө ииппит эбиппит диэммин. Холобура иһин биир ханнык да киһиэхэ төрөппүтүн ытыктыыр убаастыыр буоллаҕына ол аата тон үчүгэй киһи диэн буолар буоллаа дии. Хандere тохтааммын. А так буоллаҕына тон Таня бэйэтэ билигин атын да үлэҕэ сырыттар. Холобура миэхэ атто хаамый улахан тыылым кинити буоллаа дии. Наһаа элбэҕи тулуйбута диэн оттон бүгүн кэнкириэтинэ этиэххэ наада. Ол быыһыгар бырааһынньыктар да бааллар этэ, папа бырааһынньыга диэбит курдук. Хаһан да бүппэт бырааһынньыга диэбит курдук. Онуттан тун өйдөөх дьахтар буолан диэххэ да, дээн диэн тулуйан, онтон конечно, билигин наһаа күүскэ туохтаан эппэппин гынан махтанабын киниэхэ. Тойоххына буоллаҕына все-таки кини дьахтар киһи буоларын быһыытынан туохтаан ол ханнык эрэ буккуллар тэккиллэр дьэ ол иэйии киирбитэ аатыра сылдьар кэмнэрбэр игин тулуйан оҕолорун маннык туохтаан күн бүгүн оттон этэргэ дылы олорорбут эмиэ кини заслугата буоллаҕа дии. Уонна биһиги холобура Танялыын хайыыбыт бэйэ-бэйэбитин маннык хитэрсэн биэрэбит сөп. Кини буоллаҕына тон мин улаханнык итэҕэйбэппин гынан баран кэнники итэҕэйэ буолаары гынным быһыла кини бэйэтин знагынан уу вода мин буланы уоппут. Ол иһин буолар били хаддар маннык туохтааммыт бэйэ-бэйэбитин үлэбитигэр да буоллун дьиэбитигэр да буоллун холобура дьиэтээҕи үлэҕэ да буоллун холобура хитэрсэн биэрэбит. Инньэ гынан тон туох диир Таня папабыт бу сааһыран баран наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй буолла диир. Конечно, блин, Олох цикличный бытта. Кей көрүдүөһэ диэбит курдук. Блин, урут нан дьиэбиттэн тахар буоллахпына Сирбиһи сирбиһине хүтэрэритим эпте. Билим буланы дьиэбэр все в дом, все в дом диэбит курдук. Онуттан Танябар наһаа махтанабын. Оҕолорбор эмиэ. Онуттан дальше оттон олоро булахпыт дии. Билим билим уже дьэ кииннэрбит туһугар диэбит курдук. Дьэ быйыл оттон онно орто мурҕанын буолла. Биһиэхэ буоллаҕына баҕарабыт айар үлэн аартыга өссө арыллан истин, ситиһии сиэттиһэн өссө кэлэн истин диэн бэйэбит баҕа санаабытын этэбит. Уонна бэйэн саамай баҕа санаан оҕон кылгастык. Тун баҕа санаам диэн билигин билиҥҥи кэмҥэ тон уже на саһарын да саһарын диэбит комплекста да бар бу. Тун билигин сиэннэрим буллаа дии. Кинилэр дьоллоох дьон буоллунар, кинилэр туох буоллунар уонна наһаа элбэҕи киһи наһаа улаханы баҕарара мин санаабар эмиэ биир өттүнэн сыыһа дии саныыбын. Этэҥҥэ буолуо. Били этэргэ дылы дьиэ иһигэр этэҥҥэ буолуу Бу эн бэйэн тугун сайдыын уонна бэйэн олоҕун хайдах салаллан барара ол төрүөтэ диэххэ сөп. Мин бири тамадаалыы да сылдьаммын холобура эдэр дьоҥҥо этэбинэ эһиги холобура кыгырсар да буоллаххытына биһиэхэ бу хахаларга остуол диэн бар, сандалы диэн бар. Дьиэ кэргэн саамай бу сыантара. Оны олорон кыртын кыдьык кэпсэтиэххэ наада эбит. Мин урут холобура эмиэ эдэр сылдьан били кыырсы иһин бир ханна баар буол хуох буолуй баар бээ буоллаа диэбит онтах өрө хаһатаһыы буолан хаалар этэ. Онто бу билигин холобура бэйэ-бэйэни истиһии, бэйэ-бэйэни кытта кэпсэтии холобура итини баар буоллаҕына диэн. Онон буоллаҕына дьиэ иһигэр саамай туга блюдолина ырыатыга курдук главнее всего погода в доме диэбит курдук. Онон буоллаҕына баҕарабын дьиэ хас биирдии дьиэ иһигэр наһаа үчүгэй сылаас истиҥ сыһыан баар буолун диэн. Оччоттон барыта баар буолуох курдук. Махта. Бүттэ. Өссө кэпсиибин. Бүттэ. Бүттэ.